Mandisele mandinxaniwe. Hayibo. UMabhekoni uyanditya ngantwana yakowabo ngoku bathenga igrosari. Baphambene ndifuna imali yam ndiye phaa kubo. Mageke. Nangu mina nkulutana. Mabhekoni, xa buyatshisa mntakabawo. Ke ngoku laa mali yami njeba unemali yothenga igrosa kodwa wohlula kubhatala 130. Sapha imali yam othini? Eyi Antome, nyangitshekini. Anamali. Ngitakubhadala. Yo, maranti Gloria. Ngaze sifakele emehle bantu nga-130. Hayi lo, ungakulinga uniqhobo lwahlobo mna. Wohlula i-130 ngoku ndixela insente ngoku. Xela uba inyanga itshekile undiqhela amanqandi ndiyayithatha le grosari. Phambene wena. Ndiyasibhatala in advance liqhala kakubi. Ikho nto ofuna uyenza?